My correct correct people, una welcome back to my channel. Hey, wahala for who go marry person husband o. Wahala for who be second wife for this Naija. We come even get this Nollywood veteran actress, Rita Edochie, as im sister-in-law, abi as im, abi na mother-in-law, abi something like this, because this woman don say she no go give Judy Austin breathing space for that marriage, for that family wey be say she don enter. Say she no go let her drink water drop cup, my people. So, as una know, for those of una wey dey follow my videos for this channel, wey be say I talk about Yul Edochie as him and him brother dey shade theirself online because of wetin the podcast wey be say Kanayo O Kanayo invite him brother to, wey dey talk about him marriage for there. Ehen. And some of them dey shade theirself. The two brothers dey call out theirself na, ehen. So now, because of that podcast wey be say Yul Edochie brother do with Kanayo Kanayo, na him wetin be her name, Judy Austin come come outside to come make video like say we care, like I no just understand. I no understand this lady, like the effrontery. Come come outside to come make video, come dey talk say, come dey pray for her husband. Dey talk say people dey find him downfall, people dey wish am bad, people dey wish their love bad, dey wish their marriage bad. Say this one, that one, that one, that one. People dey against their marriage, but nothing go happen to am. Say him go succeed, him go succeed. Pray a whole lot of prayer on top, like no kind prayer wey she no kabash on top Yul Edochie head. No kind prayer wey she no pray o. Na him now, as she don release the video online, people come dey talk. Netizens, normal na, you know, they come dey call her out, they call her different kinds of names. And you know this lady, this veteran actress, Rita Edochie, she cannot see this one without talking. She say she gats talk. Now she come come outside to come shade Judy Austin. Hey, wahala! This one dey sweet me because I no just understand this woman wey dey call Judy Austin o. Okay, now, so na him Rita Edochie come take to her social media platform to go post this write up, how she take dey shade Judy Austin. Just use your ear hear wetin she talk. So na him she come go forward to talk, come talk say, she come say, "Una don ever see where Delilah dey bless Samson before?" Hey, wahala! Oh my goodness, laughing emoji. Listen, eh, there are prayers that just wouldn't work. No matter how much you try pulling down the skies, a wrong number can never speak to the right person over the phone. The prayer of a home wrecker can never get to God. Ọ dịrọ ni possible now. Na him she talk say e no dey possible now. Na him she come say God isn't daft. He can always differentiate prayers made with a genuine heart from prayers that are made just to prove a point. Like, exactly. Because that prayer, that video she make alone, na just to prove a point. Na make she just come outside come talk because it's unnecessary. You wan pray for your husband, na you carry camera, you set camera for there, dey pray, dey talk, dey do facial expression. You no serious for the prayer, you come still go post am again. Why can't she post that video or make that prayer inside the house without cameras? That's why most of the things wey people person dey do with camera, wey say a camera don dey involved, e no dey sincere, e no dey genuine. Guys, I keep saying this thing. Okay, so now she come go forward again. Rita Edochie come continue, come talk say, she come say every home wrecker should sit at a place and enjoy the item they have temporarily stolen instead of coming out every Eke market day to make a noise, a lot of noise. For all I know is this: power must change hands. Exactly. She come say Saturday blessings just dey fall here and there. Since na him una no tell me, since na him una no tell me, make I come collect too. Na just this Sunday morning person come tell me. Oh my God, the blessings of a ogbanje na havoc e go dey cause o. Good morning and happy Sunday, great lovers of Rita Edochie. Na wetin she go post be this. Like, she dey shade, this one no be even indirect shading. She dey shade am directly, like make she know say na she she dey talk to. Because me, from my own point of view, like, Rita Edochie, wetin, everything wey she talk for here, e make sense, 100% make sense, because she dey right. Wetin Yul Edochie dey do, I mean, sorry, wetin Judy Austin dey do na, in short, medicine after death. Just, she just dey irrelevant because wetin you wan prove your point, like, who you wan prove your point to? Yeah, You owe nobody any explanation. Like, we no even care. We don't care about her explanation at all. The fact still remains say she collect person husband and she collect person husband. So make she rest, like, make she just rest. Make she try learn from May Edochie from that aspect. Make she rest, at least rest. No be everything you go come outside. Okay, now small banter now between her husband and him brother with Kanayo Kanayo. She don come outside now, come dey make prayer. Dey do prayer point for camera. God no fit, I no go even lie, God no fit answer that kind prayer, because that no be even prayer sef. Na just shade. She dey come indirectly dey shade people wey dey talk against her husband. Na im she dey do like that. So that one no be prayer. So God no fit accept that kind prayer. Make she rest. She dey overdo, she too do. And this one now still confirm say wetin people dey talk online, say na she go dey collect her husband phone, dey collect Yul Edochie phone, dey post all those things, dey type all those things. Say na she go dey do am, and now I believe am, because this thing is just so unnecessary. And I dey sure say Yul Edochie go dey her side, e go dey one corner of that camera where she go dey make that video. What stop her from making the video without, I mean, making the prayer without recording the video? Okay, you make the prayer finish, you record am finish, come still get the mind and the effrontery to go post am when you no be pastor, when you are not going live with prayer points, when you are not even a minister in any way. You just carry phone dey pray up and down, pray for your husband. If na like that, that means all the married women for this life, they go dey pray for their husband, and before they go pray, they go come set camera, sit down dey pray for their husband. Then if they don pray finish, they go come post am, make the whole world see say they dey pray for their husband. This is so, so childish. If she no know, she's just trying to prove a point, which say is making her be like, she sure that it just making her be like a nuisance at this point. So make she just rest, make she try rest. We know say she don collect person husband. Yes, madam, rest, rest in the mighty name of Jesus. Amen. Na wetin I carry come for una today, my people. Make una help me chook mouth for this matter, because I say nobody me go see this one. Make una tell me wetin una think about this Judy Austin prayer point wey she dey pray, and again, God sef, this wey she do, and wetin Rita Edochie come outside sef to come shade her, because me, I strongly, solidly dey behind this woman. She dey right, and I go try possible to reply every single one of your comments, guys. Don't forget to like, share, and subscribe if you like everything wey we dey do for this channel. And if you don subscribe, thanks for subscribing, thanks for watching. Don't forget to put on your post notification so that anytime wey be say I post new video for this channel, una go dey among the number one to get notified. And I go see una for my next video. Bye.